Wazifumu amayi amene ali pa skrini akuti athandize maganizo. Mayiwa adali ndi mwanayo adapita ku Joni, ndi mwana uja atafika ku Joni adayamba kwathandiza mayi akewa. China chicho sankawapangira zotsatira zake. Mwana uja adakwatira sanasiye kwathandiza mayiwa amathandizabe. Ndatakwatira kudapezeka kuti anayamba kubereka ana mpakana anali ndi ana awiri. Ndatabeka ana awiri ndi mkazi wake uja adagula malo kufupi ndi kwa mkazi uja, anamanga nyumba, china chilichonse amapanga kufupi ndi kwa mkazi uja kumene ankafuna akachoka ku Joniko akakhaleko. Ndamakhala ye ku Joni kuja kwapezeka kuti mu chaka cha 2026 muno mwana uja anamangidwa. Zotsatira zake anampirisa kulindela kaya amapirisa kuti ndiye kumene kujako kundende mwana uja adamwalira. Zotsatira zake maliro ake anatengedwa adapita ku Malawi mophatikizana ndi mkazi wake adapita so ku Malawi, koma mkazi uja maliro atangoyikidwa sadakhaliseko, ananyamuka kupita so ku Joni, panopa kukhala ku Joni. Ndiye mayiwa mponi mwana wawo china chilichonse chimene ankapanga ankawawuza, amaziwa kuti mwana wawo anagula malo kwina kwake ndipo amamanga nyumba kwina kwake. Ndiye mayiwa amampempha mkazi wake uja kuti awathandizeko kumbali ina yake, kuti ayambeka bizinesi kuti kazathandiza moyo wa tsiku ndi tsiku, chifukwa chakuti amayiwa akudziwa kuti mwana wawo adali ndalama pena pake, mwana wawo amamanga nyumba kwina kwake. Ndi mkazi wake uja wanena kuti mwana wawo analibeke na kalikonse, ndipo china chilichonse chimene ali nacho mkaziyo ndi chake, mwana wawo amangokhala naye. Ndiye mayiwa sakukhulupirira, akufuna kuti ifeyo tathandize maganizo kuti mwina apeze chilungamo. Ndi azifumu mmene mukuimvera nkhani mayiwa apite kuti akasume kuti, ndi nkhani yake ndi imene chonde azifumu athandizeni maganizo mayi amenewa. Komanso pamapeto pake ndifuna ndingoyankhulapo akuluakulu ndi makamba nthawi zonse kumalemba wiru zinthu ngati zimenezi zimaoneka za simple. Mavidiyo amene tupanga apawa akuoneka ngati a simple, koma ndikudziwa kuti ena ake mumatulamo china chake. Akuluakulu komaphunzira ku mavidiyo zingati amenewa osamangooneka nkuiwala, kaziphunzira nimo china chake.